pitao jednom tako jednoga vrli pitac neki. A kto je ta? Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle je, kuda je ta Bosna, rekti? A zapitani odgovor njemu hitan tak tade. Bosna da prostiš jedna zemlja i mlade. I Bosna i Bosa da prostiš. I hladna i gladna. I k tomu još da prostiš prkosna.